Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Райгуырӕн бӕстӕ ды мӕ зӕрдӕ сдӕ, ӕмӕ мын дӕуӕй хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй, хицӕнгӕнӕн нӕй. Кӕддӕр мын ацы рӕсугъд дзӕнӕты хуызӕн бынаты уӕвыд Ирыстоны рагондӕр хъӕутӕй сӕ иу Бет. Бет хауы Цхинвалы районмӕ. Уый уӕвы Медздайы донӕн йӕ рахиз фарс. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, раздӕр ацы хъӕуы цард цӕджджинагау фыхтис. Ӕдзухӕй дӕр дзы хъуыстис фыййӕутты нӕргӕ зард ӕмӕ кусӕг лӕджы цӕвӕджы ӕхситт. Абон, хъыгагӕн, ам хъӕу кӕй уӕвыд, уымӕн ма ӕвдисӕн сты, цы уӕлмӕрдтӕ дзы ис, уыдон. Абон ма ам хицӕуттӕ сты ӕрмӕстдӕр хъӕддаг сырдтӕ, бирӕгътӕ, рувӕстӕ ӕмӕ ма дзы хъуысы мӕргъты алыгъуызон зарджытӕ. Афтӕ банымӕг ис кӕддӕры рагон ӕмӕ нӕргӕ фӕрнджын хъӕу Бет. Биеты хъӕу тынг рагон кӕй у, уымӕн ма ӕвдисӕн у, цы рагон цыртдзӕвӕн дзы ис, уый дӕр. Канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ Гуырдзыстоны ввахс районты дӕр ахӕм цыртдзӕвӕн никуы и. Йе бынӕттон цӕрджытӕ хуыдтой Тутыр. Тутыр та хуыдтой уый тыххӕй ӕмӕ Колдзаны Дыккаг бон къуырисӕры цыдысты куывды. Тутырмӕ куывтой, фӕлӕ Тутырмӕ уыцы цыртдзӕвӕн ӕппындӕр ницы бар дары, фӕлӕ кувӕндоны цӕмӕ скодтой ӕмӕ цӕмӕ афтӕ ӕрцыд, уый бӕрӕг нӕу. Кувӕндон ын хъӕу йӕхӕдӕг рагон хъӕу у, алчидӕр зоны, фӕлӕ мӕнӕ фӕстагмӕ вот цы мыггӕгтӕ царди, уыдон уыдысты цыппар мыггаджы. Багултӕ, Къусратӕ, Джиголатӕ ӕмӕ Болататӕ. Хем багултӕ кӕцы ӕрцыдысты, уый ӕз мӕхӕдӕг бӕлвырд нӕ зонын, нӕй мӕм ахӕм ӕрмӕг кӕцы ӕрхаудтой ардӕм, фӕлӕ Джиголатӕ ӕрцыдысты гыццыл йӕхи комӕй Гӕнасуры хъӕуӕй. О, мӕ хордӕм куы рцыдысты, уӕд семӕ уырдыгӕй сӕхицӕн кувӕндон дӕр рахастой сӕ дзуарӕй. Бӕрзонд дзуар хуыйны, кувгӕ та йын дауджыты рӕстӕджы фӕкӕнынц. Мӕнуал хъӕуӕн йӕ хуссар фарс иу тигъыл скодтой кувӕндон. Кувӕндон ис ӕнусон тулдз бӕлӕстӕ, ӕрхуы мигӕнӕнтӕ ӕмӕ дзӕнгӕрӕг дӕр. Ацы хъӕуы цы мыггӕгтӕ ӕрбынат кодтой, уыдонӕй йӕ фыццаг цӕрӕнбынатӕн чи равзӕрста, уый бӕрӕг бӕлвырдӕй ничи зоны. Фӕлӕ сӕм цы зонӕнтӕ ис, уыдонӕй йӕ фыццаг цӕрӕнбынатӕн равзӕрстой Къусраты мыггаг. Къусратӕ дӕр ӕрцыдысты гыццыл Леохи комӕй. Уыдон та Бӕзойты хъӕуӕй Гунулы коммӕ Бисойтком кӕм дих кӕнынц, уым мидӕгӕй ис сӕ хъӕу, хуыдтой йӕ Бӕзойты хъӕу. Мӕ уыдон дӕр хордӕм хурдыгӕй ӕрцыдысты. Хен Болататӕ та ӕрхаудтой ӕртӕ гыццыл мидӕг дӕр ис Харули. Мӕ хъӕу мӕ цардысты Дзӕццойтӕ, Болататӕ мӕ Тадтатӕ. Мӕ хурдӕм сылгоймаг йӕ лӕг фӕзиан, мӕ дам, зӕгъгӕ, ардӕм дыккаг мой скодта ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы ракодта. Мофтӕм хем ӕрцардысты Болататӕ. Хем ма уымӕй дарддӕр уыцы цыппар мыггагӕй сӕ ничи хъуыды кӕны, фӕлӕ зис уӕлмӕрдтӕ хо. Мӕ уӕлмӕрдты дуртыл фыст и, зӕгъгӕ, зодытӕ кӕй цардысты. Хо. Мӕ ма зоды там кӕй цардысты, уый ууыл дзурӕг у, мӕ мӕ бындӕр дӕлӕ ничи хуыйны, уый зодыты хъӕу уыди. Сӕ кувӕндон дӕр абон хъӕуы фӕстӕ дӕр дзы ӕндӕр мыггӕгтӕ ӕрцардысты, фӕлӕ сӕхӕг фӕлыгъдысты дӕлӕ Къосбы районмӕ, дӕлӕ Игоет кӕй хонынц, уый фарсмӕ, уым дӕр сӕ хъӕу схуыдтой Зодыты хъӕу, абон дӕр уым цӕрынц. Ну, сӕ фылдӕр сын гуырдзы фӕсырдтой, фӕлӕ ма дзы чидӕртӕ баззади. Гъемӕ ам ацы мыггӕгтӕй ӕппӕт фыццаг Беты чи рцарди, мӕнӕ цыппар мыггагӕй, уый бӕрӕг нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддзӕн къусротӕ цъус раздӕр рцыдаиккой. Уымӕн мӕ уӕлӕ Сӕ хуымзӕххытӕ тъӕпъонимтӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм бынӕттӕ дзы къусратимӕ мыггагыл бирӕ басти. Къусрат аху сӕ бынӕтты афтӕ. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, цыма йын чи зоны раст нӕ дӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Хо. Хемма уымӕй дарддӕр нӕ сӕмыди уӕлӕ хъӕуӕн йӕ хуссар фарс ноджы Хуссарӕн кувӕндон. Уым дӕр тулдз бӕлӕстӕ уыд, мӕ дзы ис уӕлмӕрдтӕ дӕр. Мӕ уӕлмӕрдты дуртыл зодытӕй фыст дӕр и, мӕ дзы къусротӕй фыст дӕр и. Хъӕу рӕзтис, ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ куыд фылдӕр кодтой, афтӕ фылдӕр кодтой сӕ кувӕндӕттӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ ацы мыггӕгтӕ иууылдӕр кувӕг адӕм уыдысты. Хъӕуӕн йӕ ыскӕсӕг фарс хъӕуы бынмӕ куы сцӕйцой, хъӕмӕ уӕд ис Уастырджийы кувӕндон. Уастырджийы кувӕндон дӕр иу фондзыстыр ӕнусон тулдз бӕлас и. Мӕ уӕддзӕн, ну, мӕнӕ йӕм иу ноябры кӕрӕтты Уастырджийы кувӕн къуыритӕ куы фенынц, уӕд йӕ бынмӕ цыдысты, къуырисӕр куы баизӕр, уӕд стыр опци скодтой. Мӕ фӕндагы был уыд, мӕ дзы иунӕг дӕр сӕхи фӕфӕдзӕхстой. Канд беддӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма комын дӕр адӕмтӕ дӕр. Уымӕн мӕ раздӕр хидтӕ нӕ уыд, мӕ фӕндӕгтӕ иувӕрстӕттыл уыдысты. Йемӕ уӕлӕ алкӕмӕй цытджындӕр мӕ сӕм кадджындӕр бӕрӕгбон нымад уыдид. Мӕнӕ ма хӕрзы абон дӕр ӕм ӕрцӕуынц, йӕ бон куы вӕййы, уӕд мыггаджы минӕвӕрттӕ. Фылдӕр Дзӕджыхъӕумӕ фӕлыгъдысты, сӕ фылдӕр хай Змелкы цӕры. Мӕ уырдыгӕй машинӕтыл ӕрцӕуынц, Мады-Майрӕмӕн кувынц, мӕ йӕ бон вӕййы, мӕ дыууӕ фыццӕгӕм сентябры, йӕ хорзӕх уӕд Ирыстонӕн бирӕ рӕтты кувынц. Мӕм уыдон дӕр арызт у дурӕй йӕ дӕргъ иу авд метр уыдзӕн, иу ӕртӕ метр йӕ фӕтӕн, мидӕгӕй дзофтӕ кувӕндон кӕм ис, ахӕм дур и, сӕ цырӕгътӕ-иу кӕм сыгътой, сӕ кувинӕгтӕ-иу кӕм ӕрвӕрдтой. Хо, мемӕ нӕ иу 15 азы размӕ хом дӕлӕ Къусротӕй иу лӕппу уыд, мӕхи сцалцӕг кӕнын кодта. Бызуӕ хуыдтой, абон нал и мӕрдты рухс уӕд, фӕлӕ куы сцалцӕг кодтой, нӕ мӕ цы бон фесты, уӕддӕр афтӕ хурбон бон уыди. Мӕ иугай мигътӕ дӕр уыд, фӕлӕ арв ныннӕрыди мӕ йӕ фарсмӕ тынг стыр ӕнусон сусхъӕд бӕлӕстӕй. Марв ныццавта мӕ дзиу ссыгъди, мӕ иу къуыри фӕздӕг фӕцыд уырдыгӕй. Йын сӕм афтӕ дзуарӕн ӕхсызгон уыди, куыд уыди, уый бӕрӕг нӕ, фӕлӕ адӕм загътой, зӕгъгӕ, дам, уӕддзӕн зӕд райгондӕй баззад, йӕ бынат ын кӕй ссыгъдӕг кодтой, кӕй йын скад кодтой, мӕ кӕй сарӕзтой нӕ уый тыххӕй. Ахӕм кувинӕгтӕ, кувӕндӕттӕ сӕм уыд Биеты. Кусӕг адӕмы дӕсты Биеты хъӕуы цӕрджытӕ хъӕд цагътой ӕмӕ арӕзтой хуымзӕххытӕ, сӕрвӕттӕ. Ӕмӕ сӕ сӕрвӕттӕ, сӕугӕрдӕнтӕ куыд фылдӕр кодтой, афтӕ фылдӕр кодтой сӕ фос дӕр. Уыцы хуымзӕххытӕ ӕмӕ сӕрвӕттӕй алкӕмӕн дӕр уыдис йӕхи ном. Ӕвӕццӕгӕн-иу сӕ уымӕн рахуыдтой, чи сӕ арӕзтой, уыдоны номӕй. Хен Биет раздӕр сӕ хуымтӕ конд сӕхимӕ нӕ, фӕлӕ комы дӕлӕ бынийӕ сын Мездой рахизфарс стыр зӕххытӕ уыд, мӕ сӕм дон дӕр рӕхсти, сӕ куырой дӕр уым уыди, мӕ уым цынӕгъуызон дӕр хуыд, ахӕм нӕ уыди. Кӕрдо уыд, фӕткъуы уыд, алыгъуызон мӕнӕ хатъами чылайы бӕлӕстӕ нӕй, мӕ ну, дзаджджын, дзаджджын хъӕу уыди алы хъуыддагӕй дӕр, сӕ тыллӕг ӕмбисондӕн уыд. Мӕ цардысты тынг хорз мӕ тынг адджын. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлхох хъӕуы афтӕ нӕдӕр хох у, нӕдӕр быдыр у, фӕлӕ адӕм Ирыстоны кӕддӕриддӕр хъӕздыг фосӕй уыдысты, мӕ хойрагӕй. Мӕ мӕ бирӕтӕ адӕм уыцы хӕрзиуджытӕй хӕст уыдысты. Тен сын салыварс бирӕ сӕрвӕттӕ мӕ хуымтӕй, кӕм кодтой сӕйттӕ, холлагы куыст, хъӕды куыст, ахӕм хуымтӕ. Мӕ сӕмӕлӕ тынг стыр зӕххытӕ уӕлийӕ стыр фӕз у Газком дзы иуылдӕр Зурийы фӕзӕй хонынц. Мӕн ахӕм нӕ фӕстӕ Бадзиатаху, стыр хуымтӕ столӕ, Сосиаху, мӕн ахӕм дыууӕ стыр хуымы, иу дзы бынӕй, иу къотъейы хуымтӕ сӕ хонынц, къотъе уыди къусротӕ, иу лӕгмӕ уый зӕххытӕ уыдысты. Хо, Тутыры комӕртӕ уӕлийӕ уӕлӕ боцъолайы хуыдтой Талхантадаг, Къӕдзӕхы ком, Цӕгат, афтӕ алыгъуызон бынӕттӕ сӕм уыд Абелы хуым, Биеты цъала. Хъӕуы цӕрджытӕн сӕйрагдӕр у дон ӕмӕ фӕндаг. Ӕмӕ Биеты хъӕу та цух нӕ уыд донӕй. бирӕ хӕрзад суадӕттӕ дзует. Уыдис сӕм суадӕттӕ, Цӕгаты суадон, Базиатахойы суадон, Къоди хуыдтой сӕ фарсмӕ. Куыд ма загътам, афтӕмӕй ацы хъӕу тынг рагон кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн у Тутыры кувӕндон. Диссаг у йӕ арӕзт дӕр. Гуырдзы историктӕ ӕмӕ цӕрӕнбонты цыдысты советон дуджы сӕрмагонд чиныг уыд, чи йӕм-иу цыд, уыдон дзы сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ йедтӕ-иу ныффыстой, зӕгъгӕ, цы сын дзы баззадмӕ. Абон дӕр ма йӕ къулыл фыст гӕрзтӕ ӕмӕ йӕм паддзахы рӕстӕджы уырысӕй дӕр цыдысты. Петербургы университет студент ма дзы уыд, йеды, зӕгъгӕ, ӕртыккӕгӕм азы мин фарассӕдӕ. Мӕ йӕ мыггаг Юлий Кицинский, зӕгъгӕ, студент Санкт-Петербургского университета. Йен хай ахӕм едунӕймӕ, йен крепост кӕй фӕхонынц, мӕн афтӕ, уый дӕр у мӕ. Йӕ архитектурӕмӕ, йӕ едмӕ гӕсгӕ, мидӕгӕй, йӕ равӕрдмӕ гӕсгӕ, монастырский комплекс кӕй хонынц, мӕнӕ нырыккон ӕвзагыл, уымӕ дӕр хауы. Мӕ дзы мидӕмӕ куы бахизай, нӕуӕд стыр зал у, мӕ дзы уым афтӕ ирон зӕппадз ис, сыгъдӕг ирон зӕппадз йӕ мидӕг. Йӕ мидӕг абон стджытӕ дӕр сты. Мӕхен нӕ адӕмӕй мидӕгӕй дзы талынг уыд, ми алчи нӕ зыдта. Нӕ йӕ чи кӕрдзыффыцӕг хуыдта, чи йӕ цы хуыдта, нӕ. Нӕ йӕхӕ къӕдзӕхы мидӕг къахт у, разӕй цынадур арызт у, ме бахизӕны цынадур уӕлӕ стыр дзуар дӕр и. Хен афтӕ дзурынц, зӕгъгӕ, дам, дыууадӕсӕм ӕнусӕй рӕстӕджы конд у, Тамары рӕстӕджы паддзах Тамар у. Фӕлӕ хем махмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ирӕттӕ уарзынц алцыдӕр уыцы Тамаримӕ баст куы нӕ хабӕрттӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг рагондӕр у уыцы цыртдзӕвӕн. Стӕй ма йӕ мидӕг ис иу цалдӕр лӕгӕты. Йӕ ӕртӕуӕладзыг у, мӕ уӕлӕмӕ йӕм схизӕн кӕм иу иулдӕр къӕдзӕх, къӕдзӕх къахт у, къӕдзӕхӕй ӕхсӕн бынӕттӕ и, уырдыгӕй уӕддзӕн лӕгӕт чи уым лыстӕг хуынчъытӕй мӕ йӕм йӕ мидӕг куы бахиза, уырдыгӕй нӕ зынынц. Фӕлӕ уӕддзӕн уырдыгӕй та сусӕгӕй кастысты йедмӕ, чи сӕммӕ. Уӕлӕмӕ схизӕн кӕм у, нӕй, ӕмбӕхсӕн бынӕттӕм. Уым абон дӕр йӕ фӕд зыны, ӕвӕццӕ цы сӕрмагонд стыр дур уыди, уӕддӕр сӕм исчи куы бабырста, уӕд-иу дур ныффӕлдӕхтой ӕмӕ-иу дзы схизӕн нал уыди. Фӕлӕ сын уӕлӕты ахизӕн уыд ӕддӕмӕ агӕпп кӕнын. Мӕ ма бынты дӕр ма дзы дыууӕ сусӕг ахизӕн бынат и. Хен йӕ бынат, йӕ быны та хӕнтбын йӕ фалӕт сӕм ӕрбахизӕн и. Ис зӕппадзтӕ. Мӕ дзы тынг бирӕ адӕм стджытӕ и, уӕд сӕ сӕ афтӕ уым баныгӕдтой. Мӕ абон нӕ пъол скалдтой, мӕн афтӕ кӕй фӕхонынц, черный капотел фӕуыдон, фӕлӕ уым ницы уыди, бынт нӕ зыдтой, не рбахизӕн. Хо. Мӕ ӕз мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын гыццыл лӕппутӕн, арӕх-иу цыстӕм, уырдӕм абон дӕр ӕм бирӕ адӕм цӕуы уынынмӕ. Мӕ дзы сӕры уыд сӕр, мӕ йӕ сӕр уыди йе цыхуыйны. Уӕддзӕн хӕсты фӕмарди, куыд уыди фӕцӕфи. Йӕ сӕр ӕмпъызт уыд ӕрхуы, ӕрхуы ӕви бронзо кӕй фӕхонынц, ахӕм едӕй ӕмпъызт. Хо. Мӕ хеннӕ удыгасӕй бахуыдтой. Уже куы фӕзиан, йе уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ уыцы сӕры стджытӕ дӕр гуырдз ахастой сӕхицӕн. Калакмӕ. Мӕ ма дзы абон ис бирӕ стджытӕ, фӕлӕ тынг ӕвзӕр уавӕрмӕ рхаудта, хъусдардӕн нӕй, бӕлӕсты бын фӕци, мӕнӕ дзӕгъӕлдзу кӕй фӕхонынц, уыдон къултӕй мӕ хӕлынц. Ахӕм цыртдзӕвӕн канд Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕввахс районты Гуырдзыстоны дӕр нӕй. Гъемӕ мӕнӕ нӕуӕдз дыккӕгӕм азы тынг ӕвзӕр хӕст куы цыд, нӕуӕд дӕлӕ гуырдзиуылты Ферге кӕй хуыдтой, уӕд уырдыгӕй иу ахуыргонд историк ӕрцыди. Мӕ калак гуырдзиуылты ӕрбацыд, йемӕ иу чызг уыд, тӕлмацгӕнӕг. Уый йӕ ахуыр ын кодта, йедтӕ мӕ уырдӕм дӕр мах скодтам. Хен цы бацыд, цы ныффыста, ӕз уымӕн ницы зонын. Фӕлӕ йӕм тынг цымыдисон цыд кӕнынц абон дӕр ӕддагонд ахуыргӕндтӕ. Нӕ нӕхимӕ та нӕхимӕ нӕхимӕ та Ирыстоны зонгӕ дӕр нӕ кодтой мӕнӕ ацы ӕртадзийонг. Мӕ уый дӕр мӕ мӕхӕг сед кодтон спарахат адӕмӕн зӕгъын, уӕддӕр мӕ мен студенттӕ райдыдтой цӕуын, уӕртӕ йӕм ну наукӕйы кусджытӕ дӕр райдыдтой ӕрвитын кӕйдӕрты, фӕлӕ уый ницы цъус ед у. Цӕстӕнгас ӕм здахынц ацы цыртдзӕвӕнмӕ. Хъӕу рагон кӕй у, уымӕн ма ноджыдӕр ӕвдисӕн сты, цы рагон зӕппадзтӕ дзы ис, уыдон дӕр. Биеты хъӕуы цӕрджыты хсӕн баззад ахӕм ныхас, ӕмӕ ма абон дӕр дзурынц, зӕгъгӕ, сӕм уыцы рӕстӕджы цыдис хӕйрӕг, ӕмӕ сӕ тынг хъыгдардта, фыдмитӕ сын кодта, зӕгъгӕ. Ирон адӕммӕ алыгъуызон уырнинаг вӕййынц, нӕ вӕййынц, фӕлӕ уыцы хабӕрттӕ ӕрмӕнӕ удыгас сты, ӕвдисӕн сты абон дӕр адӕм мӕнӕ зӕгъгӕ хӕйрӕджыты кой дӕр кодтой мӕ уӕлӕ Биеты хъӕуы сӕхимӕ уым сӕ форсмӕ хъӕуы астӕу дон уыди, къодийӕ хуыдтой. Мӕ изӕрыгон уырдӕм ничи уӕндыди. Уӕлийӕ сыл иуӕд дур нызгъӕлста, цыдӕр хӕйрӕджытӕ зӕгъгӕ, дам. Ема иу алдон тутырӕн тынг куывтой мӕ. Уым къусротӕ уыди, не хъуыды кӕн, вибагултӕ уыдысты. Мӕ сын ӕртӕ сывӕллон дам амардтам. Изӕрыгон дам уыдон сӕ дор иу сӕ къӕсӕртыл иу зынджытӕ дам иу калдтой мӕ. Иу сӕ сывӕллӕттӕ гыццылтӕ куы уыдысты, уӕд дам сӕ иу зӕгъгӕ хӕйрӕг ныццавта. Сӕ дуӕрттӕй куыд нӕ мӕ куы амардысты дам сывӕллӕттӕ, уӕд дам сӕ фӕсонтыл къухы фӕдтӕ разынди, мӕнӕ стыр лӕджы къухы фӕдтӕ, афтӕ. Уый ӕмбисондӕн зоныди канд хъӕубӕсты нӕ, фӕлӕ комбӕсты дӕр. Фӕлӕ ма мӕнӕ абон дӕр дзӕбӕх сты уыцы адӕм. Дуртӕ сыл-иу кӕй нызгъӕлстой, уый ӕцӕгӕй дӕр бӕрӕг уыди мӕ ма. Уӕлӕ Биеты цыртдзӕвӕн кӕй уымӕн дӕр дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, уым дӕр ис хӕйрӕг. Мӕ хӕйрӕг иу сылгоймаг дам у, зӕгъгӕ, мӕ ӕртӕ уӕллаг Куреты бакомкоммӕ ком ис уӕрӕх комӕй хонынмӕ, уым дӕр хӕйрӕг хуыдтой. Мӕ дам, зӕгъгӕ, уый та нӕлгоймаг у, мӕ дам, уарзӕттӕ сты мӕ. Мӕнӕ хом нӕ фӕсдуӕртӕ стыр ком у. Талхан тадагӕй хонынц мӕ. Ӕхсӕвыгон улты цӕуын дӕр ничи уӕндыди. Куыдз-иу цахӕм хъӕлӕба хъуыст, куыдз зӕгъгӕ, дам сын иу фембӕлд уыди. Тутыры хӕйрӕгмӕ Бедуарӕх комы хӕйрӕгӕн. Гъема, уӕлӕ сӕ сӕрмӕ Зурийы фӕзи Талхан тадагы мӕ йӕ уый дӕр бирӕ адӕмтӕй федтой ӕхсӕвыгон стыр арт, дам, зиу сыгъд. Мӕ арт та куыд сыгъди, мӕнӕ даргъ бӕлас хӕрдмӕ куыд ссудзы, афтӕ, дам, и хӕрдмӕ сыгъди. Мӕ, дам-иу ратас-батас кодта афтӕ мӕ. О, мӕ райсом адӕм ссыдысты боныгон, халамо кӕм сыгъд, уый фенӕм. Мӕ никуыдӕр зынджы фӕд, никуыдӕр фӕнык, никуыдӕр куыд уыд бынат, афтӕ уыди. Ген уыцы хабӕрттӕ цасырнинаг сты, бӕрӕг нӕ, фӕлӕ афтӕтӕ дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Ген бынтон фыдӕлтӕ дӕр нӕ уыдысты, ацы хабӕрттӕ мӕнӕ фӕндзайӕм, ӕхсайӕм, ӕвдайӕм азты дӕр цыдысты. Ӕвдисӕнтӕй абон дӕр ахӕм адӕймӕгтӕ кӕд сӕ сӕхи цӕстӕй федтой. Ахӕм хабӕрттӕ цыд Биеты хъӕуы мӕ Биеты зӕххыты. Абон дӕр ма диссагӕн дзурынц, Биеты хъӕуы цы мыггӕгтӕ цардысты, уыдон куыд адджынӕй цардысты, уый. Ацы мыггаг афтӕ адджын цардысты ӕмӕ афтӕ хорз цардысты немӕ. Ни хом ахӕм хъусгӕ дӕр никуы ракодта, кӕнӕ иу мыггаг иннӕмӕ фӕхъызыди, кӕнӕ туджджын искуы уыдысты, кӕнӕ сӕ цин дӕр иу уыд, сӕ фынг дӕр иу уыд, сӕ дзуарбон дӕр иу уыди, иу сӕ куыст дӕр иу уыди. Хен ма хуый дӕр мӕ цыппар мыггаг уыдысты, кӕрӕдзимӕ ӕппындӕр рвадӕй дӕр никкодтой, фӕлӕ се хсӕн мӕнӕ афтӕ дӕр никуы рцыд кӕнӕд хъӕубӕсты мыггӕгтӕ исчи иннӕ мыггагӕй чындзӕн ӕркодта кӕнӕ дзы исчи сиахс баци, уыцы мыггӕгтӕ афтӕ адджын цардысты. Мӕ абон дӕр ӕртӕ иуылдӕр сӕ фылдӕр сӕ 70% Змелки хъӕуы цӕрынц, мӕ уым дӕр афтӕ адджынӕй цӕрынц, сӕ дзуарбӕттӕ дӕр иумӕ фӕкӕнынц, сӕ фынгтӕ дӕр, сӕ хабӕрттӕ иуылдӕр. Мӕ хордӕм куы цӕуын байдайынц, уӕддӕр иумӕ фӕцӕуынц фылдӕр. Фӕлӕ ема фылдӕр хордӕм мӕ дзуарбынмӕ, уӕддӕр арӕх джиголатӕ фӕцӕуынц. Къусротӕ уыйас нал цӕуынц, дӕлӕ мӕрдты рухсагӕд бызуӕ хуыдтой. Уый уӕлӕ дзы бадӕнтӕ дӕр скодта, стыр дзуарбӕттӕй сарӕзта, фӕлӕ абон не хсӕн нал и. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ къусротӕ дӕр ӕм арӕх нал фӕцӕуынц. Фӕлӕ Джигола Толоз дӕр цӕуынц ӕххуысгӕнӕг суыд, уӕддӕр ма сӕ зӕдты бынмӕ цӕуынц ирон адӕммӕ, се гъдӕуттӕ нӕ сафынц. Канд сӕ зӕххытӕ нӕ уыдысты хъӕзныг ацы хъӕуы цӕрджытӕн, фӕлӕ сӕм задис бирӕ зынаргъ бӕлӕсты мыггӕгтӕ дӕр. Ацы комы йед никуы зайы. Мӕнӕ, кӕд дзы мӕнӕ садзгӕ ныккӕна, кӕд нӕзы бӕлӕстӕ, фӕлӕ уымӕл йӕ комы цӕг у тынг цъус уыдысты адӕм сӕ мӕ ног азты фӕлыг кодтой, фӕлӕ йе фӕфылдӕр сты. Мӕ дзы нӕзы бӕлӕстӕ зайы мӕ Тутыры ком кӕй хонӕм, уый мӕ ма дзы зайы мӕнӕ заз бӕлас дӕр. Уый тынг цъус у канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ мӕ стырдӕр рӕгмӕ кӕны. Мӕнӕ тис кӕй фӕхонынц, уый. Йӕ хорзӕх уӕд, фӕлӕ Реком дӕр уым арӕзт уыд Цъӕйы комы. Кӕддӕр куы басыгъд уӕд, уый размӕ заз бӕлас арӕзт уыд. Мӕ дзы хом дӕр зайы. Мӕ дам рог дӕр стыр тӕвдыст фӕлсыс адӕм фӕластой мӕ сӕ, фӕлыг кодтой мӕ. Долӕ сӕ дозы размӕ кӕй ралыг кодтой, уыдон бындзӕфхӕдтӕ рабон афтӕ лӕууынц, мӕ сӕ фӕрӕтӕй гыццыл куы ӕрцамайой, уӕд сырх-сырхид туджы хуызӕн, афтӕ ӕфсӕйнагы хуызӕн хъӕд у. Ӕгъдауджын, куырыхон хистӕртӕ цардис ацы хъӕуы ӕмӕ кӕддӕриддӕр архайдтой хъӕубӕсты цӕрджыты кӕстӕр фӕсивӕды хсӕн хъӕрмуддзинад тауыныл. Хорз зӕронд лӕгтӕ уыд, уыдон ма мӕ рӕстӕджы мӕнӕ ӕз гыццыл уыдтӕн, уӕд дӕр сӕ хъуыды кӕнын, иу дзы Ордан хуынди, уый Къусротӕ уыд, Джиголатӕ уыд мӕнӕ Тегу, йе фсымӕр Арсен, уыдӕттӕ уыдис ахӕм. Фынгыл уыдысты ӕгъдауджын, кӕстӕрты раст фӕндагыл ардыдтой мӕ сӕхӕдӕг та, сӕхӕдӕг та нӕ, ну, мӕнӕ хорз ирон ӕздаллӕг куы вӕййы, фынгыл уыдон мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц абон дӕр хистӕртӕ нӕ, тынг хормаг куыд сты, уӕд уӕлдай комдзаг дӕр нӕ хордтой. Ирон адӕймагмӕ уымӕй худинаг дӕр ницы уыд, гуыххӕлтӕ сӕ хуыдтой, бирӕ чыгъордтой. Мӕ афтӕ хорз адӕм уыдысты. Мӕ хорз кӕстӕртӕ сыстыр кодтой, хорз кӕстӕртӕ ныууагътой. Хъыгагӕн, абон уыцы хъӕу нал уӕвы, фӕлӕ дзы чи фӕлыгъдис, уыдонӕй ма уӕддӕр чидӕртӕ ссӕуы сӕ бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ сӕхи бафӕдзӕхсынц, цы зӕдты, цы дзуӕртты бынӕй фӕлыгъдысты, уыдонӕн. Хъыг у, тынг хъыг у зӕрдӕйӕн, абон ахӕм нӕргӕ ӕмӕ фӕрнджын хъӕу кӕй амардис, уый. Фӕлӕ цы гӕнӕн ис? Адзалӕн мадзал нӕй. Чи зоны ӕмӕ цы нӕ вӕййы. Ардыгӕй цы фӕрнджын адӕмтӕ фӕлыгъдысты, уыдоны кӕстӕртӕй искӕй ӕрфӕнда ӕмӕ ӕрцӕуа йӕ фыдӕлты уӕзгуытӕм. Ӕмӕ раздӕр куыд уыд, афтӕ та дзы айхъуыса цины хъӕлӕба. О, Ирыстонмӕ цинмӕ дарӕгӕй, Фӕрнӕй фӕцӕрай, о, мӕ ныййарӕгӕй, О, мӕ Ирыстон, мӕ фыды уӕзӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх мӕ хуыздӕр зарӕгӕй, Кӕд дыл фӕзарынц ӕндӕр взагӕй, Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй, Дӕ уарзты зынтӕй цырӕгътӕ ссудзыс, эй, Сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувыс, эй. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ.